Tudu algen bo tardi, boa noiti, bon dia. N sta li ta ben mas un ves ta ben mostra ki di faktu nu tene un país sen stadu di direitu. Kel é nha análise. Prokuradoria Jeral di Kabu Verdi nu tene un Sissoku, kel-li é Sissoku Lis Correia Silva. Kabu Verdi, N tene vídiu pa N ben mostra nhos modi ki situason sta. Djentis, N tene vídiu pa N ben mostra nhos situason di país modi ki sta. N ka kre ben briga ku ningen, N ka kre pa ningen ben briga ku ningen. Nu sta li pa ben di Kabu Verdi. Pur isu ki N ta pidi pa tudu algen konpartilha, txoma tudu mundu nu en odja ki Kabu Verdi nu sta na un situason kritiku, na undi ki nu ten un primeru ministru, kolega di Sissoco Embalo, ki sta forajidu ou fuji di Guiné-Bissau ki sta na ki sta na Purtugal ka ta podi ba Guiné-Bissau pur kauza di un golpi di stadu ki Sissoco organiza na Guiné dentru di ileison na epokas di ileison dentru di un dia pa anunsiadu ken ki ganha Sissoco da golpi di stadu. El mé ki txoma, ki dinúnsia. Nton nu tene tanbe, nu sta dentu di épukas di ileison. Sa ben kumesa kanpanha, risensiamentu, nu ten ki ben trabadja pa nu ka dexa Kabu Verdi pasa u ki sa pasa ku Giné, purki N tene un vídiu ki é pa nhos toma muitu atenson di un livru skritu, analizadu modi ki un país ta dadu golpi di stadu. Nhos ta ben intende futuru di Kabu Verdi gosi li si nu ka abri odju, si nu ka toma responsabilidadi di nos país, nu ta dadu golpi di stadu y nu sa gosi li nu sa na golpi institusional. Y Prokuradoria Jeral di Repúblika El ki é Procurador Geral di Repúblika, ki é José Landim, el é sa klandistinu. Nu sa na un país sen Stadu di Direitu. Nu ta ben odja, nhos ta tra nhos própi konkluzon. Nhos konpartilha, djentis, tudu mundu konpartilha, nhos txoma tudu mundu purki es luta li é di nos tudu. Pa tudu mundu txoma tudu mundu pa konpartilha tag nomi di algen. Tudu algen skrebe nomi di algen, purki kel-li ki é nos Sissoku. Sissoku di Kabu Verdi Ulisses Correia Silva Nu ka pode dexa-l faze Kabu Verdi se fosa Nu ka pode dexa-l faze Kabu Verdi se lixera Nu ka pode dexa-l faze di Kabu Verdi se kontentor Nu ka pode dexa-l faze Kabu Verdi se txikeru Nu ka pode dexa-l faze di Kabu Verdi un país di bandidus y kuruptu. Nu ka pode dexa kel-la kontise na Kabu Verdi. É un responsabilidadi di nos tudu purki na Guiné-Bissau dja es faze-l y el es sa ta ben es sa ta ben faze-l tranzison di Guiné-Bissau pa Kabu Verdi y dja kumesa purki nu ten un Prokurador Jeral di Repúblika ki ta pirsigi Francisco Carvalho. Ok? Tudu algen konpartilha, nhos treg nomi di algen. N ben mostra nhos vídiu, xa-m ben kumesa. Para, non del e na onda amarela. E djenti, nhos konpartilha pa tudu algen konpartilha, pa tudu mundu pa nu konpartilha es vídiu li. Pa tudu mundu konpartilha es vídiu li. Tudu algen pa konpartilha, txoma tudu mundu. Pa nu txoma tudu mundu, djentis, txoma tudu mundu. Pa nu txoma tudu mundu pamodi nu ka pode dexa Kabu Verdi torna na Guiné-Bissau pa Ulisses Correia Silva. Nhos manda tanbe pa algen di MPLA pa es odja ki nu sa tenta. Es luta li é total. Nu kre pa nos inimigu sabe ki nu sta li ta difende nos nason, nos pátria. Voz di Povo, nu sta na un prugrama, na un prugrama di nasionalismu, un prugrama di patriotismu. Nos téra é pa nos povu, nos téra é di nos povu. Nton, nhos manda nómi di algen na nhos kumentáriu pa es ben entra live. Purki es luta li é ka na Guiné-Bissau, es luta li gósi é déntu di Kabu Verdi. Purki nu ten un prizidenti ki ka ta pâpia, nu tene i Prokuradoria Jeral ku Prokurador Jeral di Repúblika klandistinu, nton nu tene un país disgobernadu i ki Francisco Carvalho sa ta koredu tras del pamodi es ten ki trava Francisco. Kel-li é ki país di Stadu di Direitu. Vamos tomar praia, custe que custar, gosi é ka é praia. Gosi vamos tomar Cabo Verde, custe que custar. Francisco ten ki travadu. É djenhenti. Cabo Verde é di nos. É ka di MPD, é ka di Ulisses. Djenti, nhos konpartilha. Xa ben konpartilha primeiro pa nu en kumesa nos live, ok? Pa tudu mundu konpartilha pa nen kumesa nos live. Djentis, pa tudu mundu konpartilha pa nen kumesa nos live. Pa tudu mundu konpartilha pa nen kumesa nos live. Tudu mundu pa txoma tudu mundu, pa txoma tudu mundu, pa txoma tudu mundu. Pa txoma tudu mundu pa nen konpartilha, txoma tudu mundu. Djentis, luta é ka di meu, é ka di bo, é di nos tudu. Nu sta ta luta pa nos fidju i pa nos netu, nova jerason. Purke Kabu Verdi nu sta ta planta pa nu enkodje frutu na futuru. Purke Ulisses Correia Silva kre torna-nu di un moda merkadu di koku. Kabu Verdi ka merkadu di koku. Ka sin? Merkadu koku nau, merkadu kokó. É kel-la ki é pa N fla. Gentis, tudu mundu konpartilha. Nhos konpartilha, nhos txoma minis. Pega tilifoni, bu txoma na tilifoni si for prisizu propi. Pamodi gosi li é ora, é agora. Gentis, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha es live li. Tudu mundu pa konpartilha. N sta so ta konpartilha manenti, gentis. N sta so ta konpartilha live purki ami N ka pode gosta di Kabu Verdi más di ki bo ki é kabuverdianu. Nos é igual. Agora, si ami N sta faze live, si ami N sta na linha di frenti, abo na ki linha ki bu debe sta? Bu sta spera pa Ulisses ben difende pa bo? Bu sta spera pa MPD ben difende pa bo? Si é es ki é prublema di Kabu Verdi. Si é guvernu di Kabu Verdi, diputadus di MPD, Prokurador Jeral di Repúblika, José Landim ki é disgrasias di Kabu Verdi, agora bu sen spera pa es? Ka bu ben txoma bu fidju pa ben luta pa bo. Gosi li ka nu pasa nos fidju krus ki es es ka merese. Anos é pa nu trabadja pa nos fidju. Ka vale a pena bu fla bu ta ama Kabu Verdi si abo bu sa ntrega Kabu Verdi na mon di bandidu. Ka vale a pena. Bu ki ama ku ta ama. Abo ta dexa bu mudjer sta djuntu ku un bandidu? Bu ta dexa bu filha ranja ku un bandidu o ku un trafikanti? Nhos risponde-m, nhos konpartilha jenti. Jentis, pa tudu mundu konpartilha, purki jentis di MPD dja es bira makriadu. Diputadu makriadu i militantis makriadu, fanátikus makriadu i até governantis makriadu. Óras ki un, un sekretáriu jeral ta fla ki Francisco ten ki travar kel-li, é makriason ki el sta na el. El ki ta manda. Nhos ka odja kel ómi i Djon, i Djon no, i kel ki ratxa i, i I kel múzika di Bulimundo, dja N skese, dja N tene ben na ponta boka ma pasa-m ki ka dimingu dexu nau, é di un kuza di Djon. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi, N ta ben lenbra na longu live. Responsabilidadi di bo. Bu ka ten ki kóre di bu responsabilidadi gósi li. Responsabilidadi di bo. É ka di Ulisses, é ka di Francisco. Responsabilidade di bo. É ka di PAICV, é ka di diputado. Responsabilidade di bo. Bo ki ten ki trabadja. Gente, pa tudo mundo compartilha. N tene um vídeo pa me mostra nhos, muito importante. Gente, N tene um vídeo muito importante pa mostra nhos. Pa nhos pode odja, porque Voz di Povo é um podcast ki ben muda mentalidade di kabuverdianu. Si nunka bu sabe ki bu ten valor, na Voz di Povo bu ta sabe ki é bo ki é valor di Kabu Verdi. Nhas live na Voz di Povo, nos live, xa-m fla si, é pa valoriza-u, é pa labanta-u. Ka vale a pena bu pari Bu ten bu família, bu mete bu família na txekeru di Ulisses Correia Silva. Bu dexa un governador ou un procurador-geral di Repúblika ou un primeiro-ministru dizastre. Bu fidju kuzê ki ta da? Ta da puta, prostituta, trafikanti, drogadu, alkólatra, bandidu. É sô prubléma. Tudu algen konpartilha. Nu ben odja. Primeiro nu ta kumesa, nhos ba ta kompartilha, nu en kumesa vídeo ku keli, gentis. Nu en kumesa vídeo ku nhos para mandal pa más algen, porque nu tene vídeo pa ne mostra tudo algen pa ben odja, porque sa txeu algen eskondidu por detrás de ta fla el é ka PAICV, pamodi PAICV ki MPD é igual, não. Anos nu ka meste sabe di PAICV, anos é Francisco Carvalho ki es kre pirsigi-l. La Purtugal es ta pirsigi-l, la Kabu Verdi kel é xuxadera. Kel é so na kel é so na guvernu di Ulisses Correia Silva. Djentis, N sa ben konvense nhos pa nhos pode ntende mo ki Kabu Verdi sa Live oji é duru purki nhas live é real, é é faktus. Kel é live faktus, ka ten ningen ki ta ben prova kontráriu. Ou bu ten ki prova kontráriu. N ka sabe, N ta pô-u vídiu bu ta odja. Ku N fla-m pamodi N faze montajen. Tanben é ka filmi, djentis, é ka filmi ki nu sta na el. Sima nhos sabe, é ka filmi pa tudu algen konpartilha. N sta so ta konpartilha manenti pamodi N ten ki manda-l pa tudu algen, pa tudu algen ten asesu a es live, pa tudu mundu ten asesu a es live, ok? Nu N kumesa live, djentis. Primeru di tudu N ta da nhos un boa tardi. Ki es luta li é di nos tudu y é para todos. Y xa djobi si Benfica sa juga. Não, ami nka meste sabe Benfica sa juga. Mi ki ku Benfica, Cabo, Benfica é mais di ki Cabo Verde. Ami Benfica pa mi si kre kaba. Mi ki ku Benfica, ami é Cabo Verde. Benfica nada ka sa dan. Cabo Verde n ten responsabilidade kel. Mi ki ku Benfica. Paranoia di Benfica. Benfica si kre sa Benfica. Mi ki ku Benfica. Gents, Benfica é mais grande do que Cabo Verde, é mais melhor que para nós, é, não tem responsabilidade com Benfica ou com Cabo Verde. Benfica tá o passaporte, Benfica tá o tem constituição de para defender. Benfica nada que tem. Que, que não é confunde, gente, vem hoje um vídeo primeiro que entende um vídeo importante que entende para nós poder entender o que é que está nele. Ok? Não é hoje não de aquele vídeo, entende? N sai pa mantene kel vídeo. Djentis, ali kel vídeo li, nhos para di N para-l. Djentis, nhos intende kel vídeo li ben. Não, antis di vídeo N ka poi inu. N ka poi inu inda pa txoma minis. Para, djentis, para li. Nu obi. Txoma minis. Txoma minis. Oh no. Fresh one. Txoma minis. E ten ki lê. Txoma minis, da dedu pa altura. Kel-li go é fresku. Nhos obi. Txoma minis. Oh no. Djentis, djentis, N kre fla nhos tudu ki sta li. N tene un vídiu, N tene un vídiu inpurtanti pa N poi nhos. Nhos intendi i es vídiu li pa nhos odja ki Kabu Verdi dja kumesa priudu di priparason pa golpi di stadu. Nu obi es vídiu. Xa-m subi son pa nhos tudu obi. Nhos obi. Viva! Bom dia, boa tarde, boa noite. Olha, vou pedir-te uns segundos, só uns minutinhos, para uma coisa que vai acontecer. Tenho certeza que no final deste vídeo vais garantidamente dar a resposta à pergunta que te vou fazer. Eu estou aqui no carro, eu estou a ler este livro, que é o livro de Yuval Noah Harari, Nexus, é o título do livro, a história breve das redes de informação, da Idade da Pedra à Inteligência Artificial. E estou na página 170 deste livro. Comecei a ler agora no dia 1, então leio todos os dias 10 páginas deste livro. E há uma coisa aqui que, que eu li e, e marcou bastante e eu quero partilhar contigo. Por favor, presta a tua atenção e no final vais-me responder a pergunta que te vou colocar. Então, diz o seguinte: O método habitual dos autocratas para sabotar a democracia é atacar-lhe os mecanismos autocorretivos um por um, começando geralmente pelos tribunais e pela comunicação social. Gentis ta kumesa pa tribunal i kumunikason susial. Kuzê ki nu sa ta odja gósi li? Nu sa ta odja Prokurador Jeral da Repúblika ta spera pa Francisco sai di Praia ô sai di kapital viaja pa Bovista, es ba rebenta porta di feru i rebenta janela pa pode ba faze un invistigason abuzu di puder. Dispôs Francisco ba Purtugal, es sabe ki Francisco sta na Purtugal, di na menus di ki 24 ora es ta marka un julgamentu ô pa Francisco ba risponde na tribunal, Francisco na Purtugal. Nu para li sime. Sinhor fla ki es ta parti pa tribunal i dispôs pa kumunikason susial. I na kumunikason susial na Kabu Verdi, i es kria privatizaba RTC i TCV. Governo di MPD, es livru li ki mos li dja lê, kel pájina li, kel un parti li, N ta mostra nhos más, nu ta kontinua. Nton, si nu ta ntende, purki é algen insturiador, invistigador, analista pulítiku, é un algen ki ta studa pa skrebe kel livru. É ka un karker algen, é ka livru di Zé Maria Neves, é ka livru di Ulisses, é ka livru di, di kes bora-botas di Kabu Verdi la nau. É livru Nexo, ki é un livru internasional di algen ki ta vive transparênsia. Nu kontinua leitura. Nu tene kumunikason susial blokiadu, jornalista ka ta papia, ka ta invistiga nada y nu tene tribunal en kauza purki Prokurador Jeral di Repúblika ta toma disizon sen mandatu di tribunal. Nton, nos tribunal sta en kauza, nos tribunais sta en kauza, purki ninhun prokurador ka pode toma inisiativa di ael e faze, e toma akuzason, di ael e skreve un dukumentu, di ael e manda un mandatáriu, di ael E manda invistigason ka el ki bai pa ba faze tudu trabadju. É ka es koiza li é ka si. Nton nu tene Prokurador di Repúblika fora di Konstituison di Kabu Verdi. El sta sima di tribunais i di Konstituison. Kel-li ki sta li si nu ata obi. Nu obi kuzê ki el fla, nu obi. O autocrata típico subtrai poderes aos tribunais, a menos que os entupa de partidários seus e tenta encerrar jornais, canais de televisão e estações de rádio, enquanto constrói uma máquina de propaganda omnipresente. Dja nhos odja? Nton, dja li ntupi instituison na undi ki é konselhus jurídikus, el é sa ta miti Prokurador di Repúblika ki é dibaixu di Konstituison, dibaixu di Supremu Tribunal Konstitusional, na undi ki é tene ten Prokurador Jeral di Repúblika i ten Prokuradores di Repúblika. Nton é tene tudu Prokurador di Repúblika, Ministériu Públiku, tudu koronpidu. Es ta panha dukumentu ô prusésu ki es krê ki es ta julga. É ka sin ki na un stadu di direitu ta funsiona. I tribunais di Kabu Verdi di konta ka sa funsiona. Tribunal di Konta ka ta funsiona pabia nu ten merkadu di koku, nu ten Kabu Verdi Inter Ilhas, nu ten nu ten Praia Lix, nu ten TACV, nu ten tudu kes aeroportu, nu ten tudu kes negosiatas ki Ulisses fase. Ago nu ata bai, nu ata bai mas, nhos obi. Autokratas, nhos obi. Já estás a ver de quem estou a falar? Ok. Então, continuando. Perdendo os tribunais o poder de avaliar legalmente a ação do governo e começando a comunicação social a papaguear uma narrativa propagandística, instituições e indivíduos que ousem opor-se aos seus dirigentes poderão ser alvo de campanhas difamatórias e ver-se rotulados de traidores, criminosos ou agentes ao serviço de potências estrangeiras. Kuzê ki ta kontise? Pamodi ki Ulisses leba-m pô-m na Prokuradoria Jeral da Repúblika pa José Landim, un algen ki sta fóra di mandatu? Gentis, nu ata obi, nu ata obi, nu ata analiza pa nu pode intende. Dja-s kumesa korta live, dja-s kumesa korta live, gente, dja-s kumesa korta live, ok? Nu ka ten ki da ataki, dja-s kumesa korta live. Es, si live fitxa pamodi es ki kre. Nu ata odja li go. José Landim, José Landim, Ulisses Correia Silva pon na José Landim. Kuzê ku José Landim ten a ver ku mi? Pamodi ami N ta apoia Francisco Carvalho. Também e, e, e Euclides e também e mo kel moço txoma me kel mo mudjerinha kel antes que se nome kel que concorre para presidente da república aí ele também Casimiro Casimiro também manda e expõe com dois processos de difamação a Casimiro e Euclides na tribunal pa Cecílio sta na tribunal. Também Francisco Carvalho sta na tribunal. Também vereador, 3 vereador sta na tribunal. Nton signifika ki sistema mosa funciona E sa ta ben bazia na tribunal, na kondenason, na kriminalidadi pa kria kriminalidadi. Nton, u kel testu li ki sinhor sa ta lé, ki txoma Carlos, e txoma Carlos Santiago, ael e sa ta lé un koiza ki kontese na Guiné-Bissau, ke tene fotu di Sissoco ki nhos odja li. Nton gosi li nu tene Ulisses Correia Silva na Kabu Verdi, o mesmu leitura ki es sa faze, ki sa kontese na Guiné, é u ki sa kontese na Kabu Verdi. Nu ka, nu tene tribunal, ti inda nu ka é Tribunal Konstitusional papia, nu ka é Tribunal di, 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 Tribunal di, di Justisa, di, no, Supremu Tribunal di Justisa, tanbe ti inda nu ka é ninhun kazu bai pa la. Nton sa ta ignoradu, nhos oia li, kantu fazedu Kabu Verdi interu ilhas es es pasa sima di Tribunal di Komarka, Tribunal di Relason, Tribunal Supremu Tribunal di Justisa y Tribunal Konstitusional es kria un tribunal ki é tribunal arbitral pa ba kondena Stadu di Kabu Verdi pa difi pa dibi Kabu Verdi interu ilha 40 milhons di dola. Nton kel-li so pa nhos tene noson Kabu Verdi sta na un beku sen saída. Dja nhos intende? Nu kontinua, nu kontinua pa nhos odja. I tudu redi di kumunikason es ta faze publisidadi, e fala sobri kontrolu di, mo ke fla, di manipulason di informason. Nhos obi, fazedu vou charter di Merka pa Kabu Verdi pa un enprezáriu modi es luga avion ke pa ba Kabu Verdi. Guvernu panha poi na se pájina. Ah, gosi nu sa ta liga Merka ku Kabu Verdi. Abo, un vou charter ka ta liga Merka ku Kabu Verdi. Abo si un algen liga, luga un avion Bende bilheti pa algen ba Kabu Verdi pa bai un bes, pa ten un vou o dos vou. Abo ka sa liga Kabu Verdi ku Merka. Abo kela bu sa ta faze, bu sa ta faze un pekenu nogosiu, ma bu sa ta luga un iasi pa ba Somada, ma abo, abo tudu dia ka ten iasi pa Somada di bo. Nton no ka ten avion tudu dia, no ka ten avion tudu semana, no ka ten vou Merka, Kabu Verdi. Ker dizer tanben ki es ba resebedu ku musika na aeroportu. Ki dia nhos odja di propaganda? Governo di Cabo Verde, algen, nhos imagina, Alex bai na un empresa di aviason, N luga avion, N kre bende bilheti pa algen ba Cabo Verde. Agora governo na Cabo Verde ta manda faze un exposison na aeroporto ku tokador di viola, kel é palhasaria, Ulisses. Governo di MPD nhos sta na un palhasu. Anhos é palhasu mesmo, kel é un, kel é un loucura. Em vez di nu ten nos voo di TACV, se era voo di TACV ki baba. pa Kabu Verdi ki es fazeba resepson a imigranti, primeru voo di TACV, ah, kel-la N ta da palma. Agora, mi sa ta ben da palma pa un algen ki faze, ki luga se avion pa leba algen Kabu Verdi? Não, mano. Ago kel-la N ta da palma kel algen ki faze, é ka guvernu. Nton, guvernu di Kabu Verdi sta tudu trapadjadu, nu ata odja. Não é tudo. Instituições académicas, câmaras municipais, ONGs e empresas privadas serão desmanteladas ou ficarão sob a alçada. Serão manteladas. Kuzê ki Ulisses sa ta desmantela Câmara Municipal di Praia? Ulisses sa ta mante. Governo di MPD, primeiro es flaba ki vamos tomar Praia custe que custar. É ka desmantelação? Nhos responde-m, Gentis, nhos diskulpa-m, xa-m poi nha, xa-m poi nha kuza pa algen pode odja-m pamodi el é ki sta li. Ok? Nhos obi li. Abo Ulisses Correia Silva, en plenu tilivizon, el fla, Vamos tomar Praia custe o que custar. É ka dismantelason di órgons ileitural, di órgon di dimokrasia, di orgonograma dimokrátika kabuverdiana? Kine ka ten valor, krex ka ten valor, militanti ka ten valor, i votanti ka ten valor, i i algen ilejedu ka ten valor. I Ulisses Correia Silva kre toma praia kustu ki kustar. Abo, si nu repara, Kabu Verdi, Sissoco dja baba Kabu Verdi dos ves ku Ulisses. Kel ajenda li dja staba preparadu pa kon ki Francisco binha pasaba es prublema. U ki Francisco sa ta pasa atualmenti é un ajenda, gentis, nhos obi, é un ajenda di golpi di stadu. Abo Ulisses ka sa ta aji pa txiga pa aji nau, é un ajenda. Sinhor li flau, é ta distitui parlamentu, é ta kontrola parlamentu, é ta kontrola puderes judisiais, é ta kontrola presidenti di repúblika, José Maria Neves ka ta papia. El ta kontrola Procurador-Geral da República, el ta kontrola câmaras municipais, el dja el ba Fogo, dja el ba pega Nuias, dja el ba pega Flávio, dja la pega e kel presidente di Câmara de Santa Catarina e kel di Fogo, kel di Brava. Quer dizer, Ulisses Correia Silva sta enquadrado dentro de el sa ta desfaze poder institucional e também el sa ta poder di municípios. Mas nhos entende? Óras ki N ta fla munisípiu, N sta fala nhos di instituison. Si Nuias sa ku Fransi ku Ulis Kureia Silva, es é prubléma. Povu di Fogu é otu kuza. Povu di Fogu ta vota na ken ki es kre. Si un kanbra munisipal sa ta apoia Ulis Kureia Silva, el go é kanbra di PAICB, kel di Son Musteru tanbe é di PAICB. Kel di Son Filipe é di PAICB, kel di Braba é di PAICB. Es, es tudu es juntá, es botá kontra Francisco na kel asosiasons di kabuverdianu di munisípius. I Flávio ba konkore e perdeba dentru di PAICB ki, ki Isaías ganhá el. Nton, kel o storial ki sa ben kontese, nu sa ta ben odja ki Ulisses Correia Silva e sa ta faze un danu a Stadu di Direitu na Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é un daninhu, é un ómi ki sa ta poi tudu instituison li. Nhos odja, José Maria Neves ka ta papia. Ulisses tene José Maria Neves barbitxi na boka. É ka normal. Ami N sa ta fla nhos, u ki gaju li sa ta lé, N ta torna ripiti-l. N ta torna ripiti-l se leitura pa nhos pode ntende. Ma nu kontinua pa nhos obi. Do governo. Nessa altura, nada impedirá o governo de viciar eleições em ca. Nada impedirá o governo de viciar eleições. Nada ka ta npidi governo di korompe ileison. Governo di MPD e sa ta strateja pa ba korompe ileison 2026. Através, primeiro passo é ataca Francisco Carvalho. Um primeiro-ministro que tem que ataca um presidente de Câmara. Gente, vocês acertam se errado. Nsa ta mostra nhos, nsa põe nhos lâmpida. Pa nhos entende. Mas nta torna põe aquele vídeo ali pa nhos pode entender leitura. Kuzê ki sa kontise, kuzê ki sa, oh, fidju pedido, pedido. Si ke brava, si ke bu poi mas alguém, Francisco dja ganha 62 por sentu asima di 29 di Ulisses Correia Silva na sondajen. E ganha, Ulisses ta ganha Fogo na undi? Agora, abo atxa ki Fogo ten populason di ganha, di ganha, di ganha, di ganha Francisco? É kabésa ki nhos sta nel, é dudisi ki nhos sta nel. I monti algen di Fogu ka sta ku Ulisses. E pode pode ten influénsia di Kanbra Munisipal, má tanben na fin ka ten txorada. Si Kanbras Munisipais di Fogu ta apoia Ulisses, ki é di PAICV, Francisco ten ki toma midida komu prizidenti di PAICV futuramenti, el komu primeru-ministru. Kel é un prubléma gravi ki ta ben ten. Purki Ulisses Correia Silva ka sa ta ba toma konta di óra ki Ulisses Correia Silva é lebadu pa tribunal. Nhos sabe kuzê ki sta kontise? Óra ki Ulisses Correia Silva é lebadu pa tribunal, kel-li ta bai avizu pa kes prizidenti di kanbra, Flávio, ta bai pa ta bai pa i Nuias, ta bai pa kel di Santa Catarina i kel di kel di Brava. Nhos obi li, kel-li é konsedju ki N sta da nhos. Konsedju sta na nhos, mi sta poi nhos lánpida pa nhos odja, mi N ka sta da-u konsedju. Ora ki Ulisses perde ileison maioria kualifikada, Ulisses ta lebadu pa tribunal. Nhos atxa ki Ulisses ta ba difende nhos? Agora, só un kiston li sini. I Francisco é presidenti di PAICV. Ta ben ten ileison prósimu anu. Será ki nhos ta ser nhos ta ser apoiadu pa pa PAICV? PAICV ka pode ten otu kandidatu? Agora, sta un prublema li sini. Rapaz sa ta koba ses própiu koba di zinteru ses kabesa. Abo tudu algen ki djunta ku Ulisses Correia Silva sta tudu rabu kasadu. Ulisses Correia Silva é un Sissoco na Cabo Verde. Kuzê ki Sissoco faze? Sissoco panha tudu kes ses dirigenti e mete-l tudu e kasa informason. Tudu es fika baxu di Sissoco. Ulisses dja panha José Maria Neves, dja panha alguns presidenti di Kambra, dja panha alguns Procurador Geral di República, dja panha tudu kes gentis, dja el poi se baxu. Tudu ten kazu. E ten prova, e ten manera di dimostra ki rapaz ka pode mexe. Abo ta atxa pamodi ken ki é dodu ki ta apoia Ulisses Correia Silva el na derota? Ulisses Correia Silva é un prigu pa stadu di Kabu Verdi. É kela ki sta kontise. Ma nu kontinua ku kel leitura li sini pa nhos ntende. N sa ta mostra nhos koisa klaru, dja N sa mostra nhos, nhos obi. Oposição, impedindo partidos adversários de se apresentarem a sufrágio, falsificando o recenseamento eleitoral em determinados distritos ou, ou, distritos ou privando eleitores de, do direito de voto. Es ka faze kel-li, es ka faze kel-li dentru di PAICV. Es ka faze kel-li dentru di PAICV. Fazedu i, i mo ki ta fla de aderênsias di militantis di PAICV, asetadu so di Fogo i di Merka. Es ka faze-l dentru di PAICV. Es faze-l dentru di PAICV. Pa trava dimokrasia. Pa trava Francisco. Francisco ka lebadu Tribunal Konstitusional pa ser impugnadu pa el ka konkorre pa prezidensia di PAICV? Gentis, nhos intende kel livru li, N ten gana tene kel livru li pa N ben le-l. Bon, N ta ben djobe kel livru li pa N manda buska, pa N kunpra-l online, pa N ben le kel livru li. Purki kel livru li sa ta mostra-m futuru ki ami N sa ta duvidaba. Sta mi konfuzu purki ami obindu kel sinhor li Carlos Santos, Carlos Santiago ta le ta fla kuze ki el é, dja N odja klaru jugadu di Ulisses Correia Silva y Sissoko. Ulisses Correia Silva y Sissoko, Sissoko tene Ulisses rabu kasadu. Sissoko finansia algun kuza pa Ulisses. El finansia algun kanpanha, algun kuza. Pamodi Sissoko tene Ulisses ka, ka, pamodi el ka ta faze sensu, el ka ta faze ninhun sensu pa Ulisses, pa, pa, pa MPD, nhos odja li, pa MPD ba parlamentu pa xunba kondenason di golpi di stadu na Guiné-Bissau. Si Ulisses apoia golpi di stadu na Guiné-Bissau, Sissoko ta aji. Sissoko tene prova. Sissoko tene dumíniu. Sissoko tene kontrolu. Gente, ele, es koisa li é más gravi di ki kel ki nhos sa ta pensa. Kual é razon ki MPD vota kontra kondenason di golpi stadu na Guiné-Bissau? MPD sa ta apoia golpi di stadu ki é fora di konstituison na un kalker país du mundu. Nasões Unidas dja kondena, es sa ta ben toma noson, Nasões Unidas sa ta ben aji. União Europeia kondena, CDAO kondena, União Africana kondena e CPLP foi suspendedu Guiné-Bissau di CPLP. Nhos sa ta ntende? E Ulisses Correia Silva ta apoia. Un, un, un golpi ki leva país a ser suspendedu di CPLP. Nton, gentis, tudu ki nu sa ta odja li na kel splikason li, nhos sa ta ntende ki di faktu guvernu atual sa ta koronpi Stadu di Direitu. N ta txoma un atenson a tudu tribunais, a tudu juizis. Purki gósi li nhos é responsável di difende puder judisial di Kabu Verdi. Purki guvérnu sa manipula Stadu di Direitu di Kabu Verdi. Kel-li, agora, si nhos ka kre obi, nhos ta ben odja-l, pode ben ser tardi y ben da géra entri instituisons ou puderis. Purki Ulisses Correia Silva, inda na fin di mandatu, Japon da 30 y tal milhons pa un governu ki sta na fin di mandatu ki koronpi duranti anu interu. É pusível. É pusível un governu ku 3 mes ô 4 mes di fin di mandatu, é 3 mes, 3 mes pa 4 mes, el ta resebe 30 milhons, el, Ulisses Correia Silva, governu di mpd, kada vez más el sa ta piora, purki tenpu sa ta kóre kóntra relójiu. Pamodi si kre bu kre traza relójiu tenpu sa ta bai. Francisco Carvalho sa ta sa ta sa ta aumenta se kapital pulítiku. Por enkuantu ki mpd sa ta aumenta se inkapasidadi di e jeri un situason ki é mesmu mpd ki kria. Stadu di direitu sen kauza, nu ata obi, nu ata obi. Sendo interpostas ações legais para reverter tais medidas antidemocráticas, serão rejeitadas por juízes escolhidos pelo governo. Nton, nhos odja, e ta ser rejeitadu pa juízes skolhedu pa governu. Prokurador-Jeral da Repúblika é ka juís. El é pa mantém estabilidadi. Procurador-Geral da República sa ta faze papel di juízes di Supremu Tribunal di Justisa y di y di juízu Tribunal Konstitusional. Un Procurador-Geral da República ka pode sta sima di Puder Judisial. Nton, kuzê ki nu sa ta odja li sin li? Kuzê ki nu sa ta odja li sin li? Nu sa ta odja un país ta atakadu pa própi governantis pa distrui Stadu di Direitu. É un koisa ton klaru, djenti, ami N ka studa pulítika, ma ami, sima N fla nhos, ami Deus da-m, da-m kel ki é ka da nhos. Deus da otu kuza. Bu studa, bu ten konhisimentu, muitu bon. Ma ami Deus da-m lánpida pa N pô. Jujus ka ba universidadi. Ma farizeus, ómis di leituras, ómis di kel-li, Jujus tinha más vizon ki es. Nton, kuzê ki Jujus tinha más konhisimentu? Nu ta odja Davidi, nu ta odja Nué, nu ta oia Moisés, nu ta oia Abraon, nu ta oia Izaki, nu ta oia tudu kes ómens di Deus, é ómens kapasitadu, Salumon, kes, bu ta ómens kapasitadu di konhisimentu spiritual. Pulítikus di Kabu Verdi ka sa persebe ki na es mundu atual, mundu muda. Ki dia ki bu ta atxaba un algen ta lé un livru ta fala-u rialidadi di Kabu Verdi ki el sa ta pâpia? Nhos imajina, el sa ta pâpia pa Giné, ma el sa ta sa ta da la Kabu Verdi. El nen ka sabe kel kel. N ta ben manda-l un mensajen. N ta ben manda e Carlos Santiago un mensajen ki N ta konvida-l pa un live na mi. N ta konvida gaju li na un live pa mi si e kre ben. Si e kre ben. Purke es leitura ki e faze da kuretamenti ku Kabu Verdi. El é un gaju ki ta parse ki sa luta pa indipendênsia di Guiné-Bissau. pa liberdadi. Nhos ba ta odja, nhos, nhos obi, nhos, nhu obi, nu obi. Jornalistas e académicos que as critiquem serão despedidos. Os órgãos de comunicação. Oscar Tavares, Oscar Tavares foi despedido, suspendido mandato de Procurador-Geral da República quando e tinha Praia Leaks na mão, que Ulisses era primeiro presidente de Câmara e Ulisses vai para primeiro-ministro. Ulisses sente Ki Praia li ki sta ben kansa-s kabesa pamodi un maior korupson ki houve na Kabu Verdi. I ku Naná ki é bastionáriu dos advogados. Prezu, domilisiáriu, proibidu di sai di país di falsifikason di dukumentu. Fla leba-m tribunal. Fla Naná leba-m tribunal. Naná konsideradu falsifikason di dukumentu, burla, lavajen di dinheru. Jenti, é monti krimi. Ah, nton, kuzê ki ta kontise? Tudu kel-li, i Naná fla, algen ten di parar Ministériu Públiku. I Oscar. Tavares foi suspendedu metedu José Landim. Nton Ulisses mete José Landim pa pode manipula tudu es situason ki sta dentu di Kabu Verdi. Kel leitura li é perfeitu. Es ta suspendeu Oia li, Manuel Alves. Manuel Alves, el ka sta kontenti ku sistema. Es pô-l eskuta, e denúnsia ki es pô-l eskuta, Paulo Rocha suspende-l, kaba tra-l 40 kontu di se vensimentu ki e tinha na se reforma. Manuel Alves é di na Merka, gosi e ta resebe se reforma menus 40 kontu pamodi Paulo Rocha e faze un denúnsia. Nhos odja, Elias tinha dito, vou falar isso em português, Elias tinha dito que a justiça cabo-verdiana é amiga das armas. Kel, kel hora que ka papia, fazedu nota, kel hora sai nota, Elias suspendedu. Nton, tudu algen ki papia, Amadeu papia di justisa. Hã? E, e Vitor Hugo, e Alex, kel jornalista, se nome é Vitor Hugo. Ah, é Vitor Hugo? Ah, é Vitor, ok, Vitor Hugo, N ta ba investiga-l. Nhos odja, mas un koisa di mutu inpurtanti, nhos odja un koisa mutu inpurtanti. Kantu Rosana fla ki pa es ka uza se nomi na Carlos Veiga pa kanpanha, kuzê ki es faze Rosana? Es suspende-l logu. Nhos ba ta odja. Nhos odja tudu algen ki papia di sistema ta ser suspendedu logu a primeru, ta ser eliminadu. Kabu Verdi sta na un pontu ki nhos ka tene noson. Kel leitura li ki sta ser feitu, ki Vitor Hugo, kel jornalista ki kel li, gentis, e mostra-nu un pajina di kel livru, kel livru, mi N sa ta ba djobe kel livru pa mi lel. Pamodi dja N fika interesadu. Purki N ta konselha tudu algen pa djobe kel livru. Kel livru N ta poi, N ta ben poi, mas otu bes nhos ta lé, nhos ta tra titulu di kel livru nhos ta prokura. Kabu Verdi sta na porta di golpi di stadu. Dja ten un prusesu andadu. É mo simentera. Dja preparadu terenu, dja vazedu simentera. Agora midju inda ka ka nase. Ó midju sa ta brota. Kabu Verdi, nhos ta ben da-m razon. Kabu Verdi sa ben podu pulísia kóntra povu. Pamodi Ulisses Correia Silva dja kumesa ta minimiza, ta distrui Stadu di Direitu. Gósi, tilivizon, nhos vê, sin, Vitor Hugo, di RTP, gósi li tilivizon di Kabu Verdi ka ta da ninhun notísia ki guvernu sa ta faze asnera. Dja sta tudu duminadu. Gosi li professor ka pode faze manifestason, ka pode papia. So professor papia koredu kel. So médiku papia koredu kel. So polícia papia koredu kel. Ka ten polícia ta txoman ta flan Alex, ma so ko fla mi ki flau. Dja ten advogadu flan Alex, ma so ko fla pamodi sta ba kanselan prosesu ki N tene dentu. Algen ta txomau i doutor, doutor di dentu di hospital ta dan informason di dentu di hospital Ta fla-m, So ka fla nha nomi, pa so fla es ta kore ku mi. Algen ki ta trabadja na asenbleia ta txoma-m, ta da-m informason, ta fla, Alex, so ka fla nha nomi, pamodi ami N ta da-u informason, ma ka fla nha nomi, pamodi. Ker dizer, nu tene kel ki mos li i Vitor, kel jornalista li, sa ta fla, é un situason kritiku ki sta na Kabu Verdi. Nu ata obi. Social, as instituições académicas e as autoridades judiciais que sobreviverem tratarão de elogiar essas e outras medidas, declarando, eh, declarando-as passos necessários para proteger a nação e o seu alegado sistema democrático de traidores e agentes estrangeiros. Isto faz pensar alguém? Agente estrangeiro é quem? É Sissoko. É poder narcotráfico. N ka kre ben bai fundo na kel di narcotráfico li pamodi é problema. Agora N ta torna dal, N ta torna pol di início. Nhos ta obi-l go nhos mesmo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Olha, vou pedir-te uns segundos, só uns minutinhos, para uma coisa que vai acontecer. Tenho certeza que no final deste vídeo vais garantidamente dar a resposta à pergunta que te vou fazer. Eu estou aqui no carro, eu estou a ler este livro, que é o livro de Yuval Noah Harari, Nexus, é o título do livro, a história breve das redes de informação, da idade da pedra à inteligência artificial. E estou na página 170 deste livro. Comecei a ler agora no dia 1, então leio todos os dias 10 páginas deste livro. E há uma coisa aqui que, que eu li e, e me marcou bastante e eu quero partilhar contigo. Por favor, presta a tua atenção e no final vais-me responder à pergunta que te vou colocar. Então, diz o seguinte: O método habitual dos autocratas para sabotar a democracia. É atacar-lhe os mecanismos autocorretivos um por um, começando geralmente pelos tribunais e pela comunicação social. O autocrata típico subtrai poderes aos tribunais, a menos que os entupa de partidários seus e tenta encerrar jornais, canais de televisão e estações de rádio, enquanto constrói uma máquina de propaganda omnipresente. Já estás a ver? De quem estou a falar? Ok. Então, continuando. Perdendo os tribunais o poder de avaliar legalmente a ação do governo e começando a comunicação social a papaguear uma narrativa propagandística, instituições e indivíduos que ousem opor-se aos seus dirigentes poderão ser alvo de campanhas difamatórias e ver-se rotulados de traidores, criminosos ou agentes ao serviço de potências estrangeiras. Instituições acadêmicas, câmaras municipais, ONGs e empresas privadas serão desmanteladas ou ficarão sob a alçada do governo. Nessa altura, nada impedirá o governo de viciar eleições, encarcerando os líderes da oposição, impedindo partidos adversários de se apresentarem a sufrágio, falsificando o recenseamento eleitoral em determinados distritos ou, ou distritos ou privando eleitores de, do direito de voto. Sendo interpostas ações legais para reverter tais medidas antidemocráticas, serão rejeitadas por juízes escolhidos pelo governo. Jornalistas e acadêmicos que as critiquem serão despedidos. Os órgãos de comunicação social, as instituições acadêmicas e as autoridades judiciais que sobreviverem tratarão de elogiar essas e outras medidas, declarando, eh, declarando-as passos necessários para proteger a nação e o seu alegado sistema democrático de traidores e agentes estrangeiros. Isto faz pensar alguém? Ou em algum país em particular? Então deixa-me continuar. É raro os autocratas darem o passo derradeiro à abolição de eleições. Antes preferem mantê-las como ritual que legitima e serve de fachada democrática. É o caso de. Obrigado. Já respondeste, não respondeste? Eu tinha razão, sabia que tu sabias falar. Eu sabia que tu sabias de quem este livro se refere. Procura Nexus Yuval Noah Harari. Lembra-te, governar um país que não é é o mesmo que conduzir uma viatura sem travões, porque quem lê um livro nunca mais é a mesma pessoa. Estou onde tu estás. Nton, nu para. Kel-li é más un koza ki kontise. Nhos odja. Bom dia. Na fasê video pa gintis ki bai aba atacá onti. Nhos odja. Nha sobrinho Vladimir Deuna. Ba sotadu. Vladimir Deuna é nha sobrinho. Mame di Vladimir Deuna é nha irmã mais velha. Abos ku bai bo ba ataka Vladimir Deuna. No ntrega bos vida di Vladimir Deuna na bo mon. No ntrega bos vida di Vladimir Deuna na bo mon. Kel-li N ka sa ben pô-l pa nhos pode ntende. Kel-li é na Giné-Bisau ki sima kel jornalista fla ki óra ki puder sta sima di Stadu di Direitu, nton e ta inplika krimi na Konstituison di Repúblika, ki é un Konstituison di Repúblika ratxadu. Es ta kria ses própi Konstituison, es ta kria ses própi lei, es ta kria ses própi tribunal, es ta kria ses própi juízes, es ta kria ses própi Kurador-Jeral di Repúblika, es ta kria ses própi inprensas, es ta kria ses própi tudu ajentis pa koronpi risensiamentu i kadernus ileiturais i ileison i prununsiason di ileison tudu numeru ta ser es ta tenta altera ruzultadu tudu keli é konsekuensia ki nu sa ta odjal ki kontiseba ku Francisco dentu di PAICV. Djentis, algen di PAICV li pa ka ben di ataki. Kel-li kontese dentu di PAICV. Djentis, é verdadi ô é mintira? É verdadi ô é mintira? Dentu di PAICV, kel-la é un ala di Sissoco utilizandu pa Ulisses Correia Silva penetrandu dentu di partidu ki Francisco gosi li dja ganha e ser presidente di Câmara. Gente, kel-li é koisa muito importante ki N sa fla nhos li. Agenda di Ulisses Correia Silva kumesa la na Câmara Municipal, la na autarquia. E ben ta trabadja-l. Pur isu ki na mpd, Ulis perde 15 kanbra ma ka tive eleison dentru di mpd. Nhos ka odja? Gentis, ami N sa poi lanpida. Agora, nu en fala go di Francisco Carvalho. Nu en djobe Francisco Carvalho, nu en djobe. N faze un post, nonde kel post, ya. N faze kel post li di mi ku Francisco. N poi kel foto li di mi ku Francisco. Algen di MPD Dja da ataki, dja skoba-m, dja insulta-m, Francisco sa paga-m pamodi ami é palhasu, ami é kel-li, anos é dos ladron. Es txoma-m di tudu manera ki es ten ki txoma-m. Ti diputadu, diputadu Alcides txoma-m di fumador di padja, drogadu, ladron. E txoma-m monti nomi. Ma nhos odja, si nu repara, sistema diabóliku di rabentola di mpd dja kai. Es ka ten argumentu. Por enkuantu ki es es sa ta koba-m, es sa ta ataka-m, kuzê ki N sa ta uza? Ami N sa uza argumentu. N ta fla si, merkadu di koku, Praia Lix, TACV, avion Kinga, Cabo Verde interilhas. Agora ki N ta mostra-s prova, N ta fla, nhos mostra-m, nhos mostra-m algu, ka nhos ben koba-m, ka bu ben insulta-m. Algen di mpd, nhos obi, tudu algen ki sa ta apoia Francisco Carvalho, nos nu ka ten ki uza ses arma, nu dexa-s mata ses kabesa. Purkê? Purki es arma é violensia, difamason, géra, insulta. Es es ka sa inporta ku nada, purki é un partidu, é un instruson di ajenda di Ulisses ki é óra ki bu ka ten argumentu bu ta briga. Tudu algen ki ten argumentu ka ten di briga, pamodi bu ten komu difende bu tezi. Nton, tudu mpd dja kai, mpd sta na txon. Mpd na parlamento bu ta oia Isa ta papia abon dja parado ta papia presidente di vice presidente di assembleia para abon fla abon no para bu ka pode faze discurso sim kel é violência abon fla no desculpan pamodi nta nta mo ki nta fla nta emociona nton governo di mpd Dja sta tudu kaídu. Militantis di mpd sta bandonadu. Abo ora ku tene ovelha ke bo e pastor, abo bu mori, ovelha ta podu otu pastor. Si kel pastor ka ten bon relasionamentu ku kel kes ovelha, kes ovelha ta ser tudu robadu, ta ser tudu dizobidienti, ta kel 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 ribanhu ta dizaparese propi. Pamodi? E ka ten proteson di se pastor. Nton Ulisses Correia Silva dja kai y militantis di mpd sa ta parti, kada un ta pensa di se kabesa. Ninhun partidu, nhos obi li, ninhun partidu ki kre ganha ileison ta fika ta trabadja kada un di se manera, ku gera. ku insultu, ku malkriason. Ten mudjer ki ben faze vídiu fla-m N ten séksu ku nha mai pamodi N viola nha mai. Nhos odja ti ki pontu ki mpd dja sta. Agora nhos odja li kel mudjer staba na enkontru di mpd li na Merka onti, onti, onti ki es poi na Facebook, N tene li sini, N tene li sini, para N djobe-l, para N tene li sini, sta N tene, N ten ki tene-l, para N tene li sini, sta. Enkontru di Sta ntende ami N pol No sta ntende si N ka tene N ka sta ben pirdi tenpu kel ok N ka sta ben pirdi tenpu kel Sta ntende li Ma N ta aprizental na otu live ok N ta aprizental na otu live N ta aprizental na otu live Nton kuzê ki ta kontise Ora ki bo ora ku ten un partidu ki dja perde ileison, un partidu ki ka tene komu ten povu, pamodi povu dja skodje Francisco, nton es ta faze tudu, es fla-m viola kriansa. Nha jenti, bu, bu ten ki prova pa ki kriansa é kenha. Bu ten ki prova pamodi mexe ku kriansa. Mi tudu algen ki konxe-m ki ami di família dretu. N pode ten, N tive nhas prubléma, ma ami di, ami di un família dretu. Ami mudjer ka ta falta-m. Ntende? Algen ki ta bandona-m ka konxe-m kenha mi é. I algen, é un mos di bairu ki sai kel paranóia li pamodi el é mpd koredu kel di kuza. Un algen ki mudjer larga-l, tomadu mudjer. Ma N ka sa nen entra nel pa N dexa-l pa la pamodi dja N ten noju del. El N ka ta papia ku el nunka mas pamodi é un algen. di kurason suju. Agora, komu algen di mpd ka tene argumentu, es sa ta atakau, es ta txomau di trafikanti, es ta txomau di asasinu, es ta txomau di drogadu, es ta txomau di puteru, es ta txomau di puta, es ta txomau di kadela, es ta txomau di bu poi kornu, es ta txomau di bu viola bu mai, es ta fla bu pai deta ku bo, es ta flau tudu kel ki es ten di flau pamodi es ka ten argumentu. Odja, Maica Lobo ta manxe ta konta mintira. Pamodi kuzê? E ka ten argumentu. Si, si tinha aeroportu internasional fetu pa Ulisses Correia Silva, es ta aprizentaba. Si nu tinha Boeing, kel 11 Boeing, es ta aprizentaba. Si nu tinha kel hospital di Ponta, es ta aprizentaba. Si nu tinha kes barku na mar ta viaja tudu ilha, es ta aprizentaba. Gosi li es ta aprizenta avion, voo fretadu, ki é ka di TACV, ki é ka di Kabu Verdi, es ta aprizenta EasyJet, ki es ben ku númeru, Olavo é mintirozu, nhos é mo ki es ta trabadja, es ta trabadja ku mintira, ku manipulason. Olavo fla ki es tene, duranti 3 mezis, EasyJet transporta pa Kabu Verdi 210 mil pasajeru. EasyJet ben faze koreson, é 77 mil. Olavo ka omental kuazi 3 bes. Djenti, di 77 mil pa 20, pa, pa 210 mil é kuazi 3 bes, é 12 e tal. Quer dizer, MPD, Ulisses Correia Silva dja ben promete salário mínimo na 2027, 25 konto. Ulisses gosta na 2027? Ulisses sa ta brinka ku algen. O es sa ta faze projeto Ki es é sempre ma es perde, sta na mintira. 45 mil posto di trabadju é mas faxi di ki ba poi salário 25, 25 konto. Na undi ki ta sai 25 konto pa poi salário? Na undi? Agora nu en odja. Nu en go di Francisco, ok? Gents, N ta termina vídeo gosi li. Sta li sin li. Sistema impedista dja bira lei Tanta maldadi di mpd. Nhos odja kel-li é xunpazé di mpd ki skrebe kel artigu. Dexa-m poi li ki nu ta lé tudu nos. Nhos odja algen di mpd mo ki sta, mo ki mpd sta. Nhos lé. Nu en lé. I nhos lé li. Kel-li é sistema mpdista dja bira lei, dja bira lei para, dja bira lei, dja bira lei tanta maldadi mpd. Nhos lé go. Nu en lé. Sugundu jornal, nhos lé li ka, nhos lé. Sugundu, sugundu jornal do PAICV para. Sugundu jornal do PAICV, A Nação. A Nação é ka di PAICV, em primeiro de tudo. Francisco Carvalho será detido amanhã, logo depois deve ser ouvido pelo Procurador-Geral da República Ele será acusado pelos crimes de que Amadeu Oliveira cometeu, para, cometeu de acordo, de acordo com a fonte mesma, sendo um num cúmulo jurídico o delinquente Francisco Carvalho, que juntamente com Janira tem roubado tudo na Câmara Municipal da Praia, mas principalmente os terrenos pode ter que cumprir 35 anos de cadeia, pena máxima prevista em Cabo Verde. Canta ali aquele outro, aquele outro parte do artigo. Governo de MPD essa ta paga agentes, milícias digitais. Cima e aquele jornalista lê, essa ta, o lixo ta investe dinheiro na propagação de desgraça de Cabo Verde. Dinheru ki guvernu pega duranti 10 anu na mon son bilhons di dola. Nton gosi li Ulisses ta ben kunpra mon Forcivi. Forcivi é un ajenda di Ulisses Correia Silva, ki é maritu. Ami N ta fika tristi pa N odja un imigranti ki na primeru mundu skravu di mintira. É dimas. Sen karáter. Gentis, óra ki el ta pâpia, ami N ta oi se spritu, N ta fla, ma ave mo, kel-la dja bai infernu, kel-la dja bai, kel-la ka ten tadju. Gentis, óra ki bu ta oia Maika Lobu, un ómi ki sa foi akuzadu na Kabu Verdi, akuzadu na jornal, N tene li, ki foi akuzadu, ki fladu fuji di Kabu Verdi, fladu di dinheru di senti tal mil kontu, so i txiga Kabu Verdi, fladu, N sa ta fla pa nhos obi, fladu, so i txiga Kabu Verdi, es ta matal. Nen ka ka, ka, ka ta kadia nos, ta matal. So e txiga Kabu Verdi. Desdi ki ben Merka, nunka e ba Kabu Verdi. Ami N ba Kabu Verdi más di seti bes. Ael nunka e ba Kabu Verdi. Nhos odja más otu. Kuzê ki sa ta kontise é ki guvernu di mpd sa ta invisti na distruison di informason di redi sosial. Pur isu ki Ulis ben ku kel ideia di Sissoco ki é milísias dijitais. Ami N kre poi nhos lánpida na kabésa. Ulis ben ku un ajenda di milísias dijitais. Ken son os agentes da milísia dijitais? É o próprio Ulisses Correia Silva ki é xefe das milísias dijitais. El é o financiador de milísias dijitais. E Ulisses sta, el ten ki ben paga presu pa tudu ke faze. Si bu ten bu kontratu ku, ku koisas spiritual negativu, é bu problema. Bu ten ki ben paga-l. Purki nada ka sta sima di Deus. Ulisses Correia Silva. Si bu faze bu kontratu ku koisas diabóliku ku si soku, kel é bu problema. Bu ka ten kau bai. Bu pode kóre di tudu kuza, má bu ka ta kóre di bu senténsa, di bu kabésa. Bob Marley say, e, e, You're running and you're running and you're running away. You're running and you're running, and, but you cannot running from yourself. You cannot running from yourself. Quer dizer, bu pode kóre, kóre di tudu kuza, má di bu kabésa bu ka ta kóre. Bu senténsa bu ka ta kóre. N ta garanti-u li, Skuré Silva, pamodi é inposível, é prinsípiu. Agó nu kontinua li, si nu N lé gó notísia ki sai. Nu N lé. Presidente de Câmara Municipal, Praia, Francisco Carvalho, nhos pa N poi nha óculos de Praia, Francisco Carvalho, juntamente com mais 3 pessoas, será constituído e arguido pela Procuradoria-Geral da República. É ka tri, Supremo Tribunal de Justiça é ka Tribunal Constitucional. É pa José Landim e também kel Procurador-Geral ki é Nilton Muniz ou Milton Ramos ou ma ke txoma. Milton Ramos acho eu. Ulisses Correia Silva sa ta usa ses milícia institusional e poi José Landim ki sta fora di konstituison e ka sta ilejedu e e ka propodu pa primeiro ministru porque Ulisses ka apresenta um um proposta pa José Maria Neves pa, pa e José Maria Neves ka recebe um proposta di Ulisses pa José Landim kontinua pa ka kontinua e, e José Maria Neves ta odja se ta promulga ou e ta veta. Porque o José Maria Neves é chefe de Estado maior. Então ka tem consenso, nem informação de Ulisses, nem de José Maria Neves. Então José Landim já tem um ano fora de mandato. Agora, o que é incrível, fora de mandato, tá mandato. Nton, kuzê ki sa ta kontise li si ni? Ulisses Correia Silva tene un maior milísia, maior milísia, ami N ta konsidera-s terorista mesmu, é José Landim y kes prokurador da Repúblika, ki é kazu un di kes ki é Nilton Ramos, ki bai entra Kanbra Munisipal ku mareta. Nton, Ulisses Correia Silva sa ta uza puder, el ki ta nomia, el ki ta da opinion, el ki ta disidi kuze ki Prokurador-Jeral di Repúblika ta faze i ta disfaze. I José Landim é un klan. Ami N ta torna ripiti, Tribunal Supremu Tribunal di Justisa, Tribunal Konstitusional, ami si mi era juiz di tribunal, N ta labantaba un prusesu sobri es kuza li. Porque José Landim sa ta poi país na um estado de golpe institucional. Dja sta, dja sta declarado que Cabo Verde institucionalmente na Procuradoria Geral da República, Cabo Verde dja dado golpe de estado lá. Porque José Landim ka pode estar lá. Agora, nhos obi, o que ta acontece? Da praia, nhos obi, nem obi. E Procuradoria Geral da República, kel si li, de, de, na próxima segunda-feira, dia 22 de manhã, não ouvi, digo, dia 22 de manhã, hoje de palmanhã, ontem que se fazia comunicado, Francisco Sala, Portugal. É ka un disrespeito pa Estado Judicial de Cabo Verde? É ka un, é ka un disrespeitu pa un stadu di direitu di Kabu Verdi? Tudu juizis di Supremu Tribunal di Justisa y tanben di Tribunal Konstitusional, nhos sta en kauza. Anhos é un puder, un puder indipendenti. Un Prokurador-Jeral di Repúblika ta spera pa un Prizidenti di Kanbra sai di país ou di ilha pa un otu ilha, el ta faze un kumunikadu di noiti pa dia pa aprizenta di palmanhan sedu na tribunal. Francisco ten jet, Francisco ten avion, Francisco ten bisikleta, Francisco ten karta di konduson. Francisco ka ten bisikleta, ka ten moto, ka ten karu, agora o ki farigo pilota avion ou ten un jet. Francisco ka ten nen bisikleta konta mas un avion privadu. É xuxadera. Nton, kuze ki MPD sa ta faze, es kre insinua ki Francisco sa kontra puder judisial. Agora nu en odja. Dia 12, dia 12, dia 22, dia 22 é oji. Di palmanhan. Francisco la Portugal, agora go ontem, ontem di noite, el ta faze um comunicado, Francisco la Portugal. Agora nu en odja, nu en odja mas um outro notícia. Nhos para um ponhoco, nu en lê pa nu odja. Nhos para li, N ta mostra nhos, gentis. Ale-l ali. Kel é un kumunikadu skritu pa Francisco Carvalho. N poi fotu ku di mi ku Francisco. Kel é Francisco Carvalho ki, ki skrebe i xa-m poi li pa N lé, ki é Francisco Carvalho ki skrebe. Fika uma questão Nhos lê ben, fika uma questão fundamental. Nhos oi li sine, fika uma questão fundamental. Para, não del? Ah, para. Nhos para ali um momento, gente. Não del? Xa-m pô-l asi pa djentis ka lê nhas kuzas. Fika, nhos oi li Sinika, nhos oi li. Fika uma questão fundamental que seja fundamental que seja apresentado publicamente a deliberação da reunião da Ordem dos Advogados na qual foi tomada a decisão do pronunciamento da Ordem. Ordem de Advogado. Caso contrário, poderemos colocar a hipótese de que alguém usurpou o nome, o, o nome da Ordem dos Advogados de Cabo Verde, que ele é um crime. O que seria muito grave, ainda por cima, por uma ordem dos advogados. Eles põem ordem de advogados em causa. Depois, não há hoje. É evidente, ponto 2. Kel é ponto 1. Ponto 2. É evidente que a lei não está bem quando um homem só decide. Francisco que escreve. É evidente que a lei não está bem quando um homem só decide. Escolher quem investigar. Escrever pelo próprio punho o mandato de investigação. Ir ele mesmo pelo próprio pé fazer a investigação e dar ordem à polícia para acompanhá-lo. É evidente que a existência deste tipo, ponto 3, é evidente que a existência deste tipo de quero, posso e mando é um erro da legislação que deve ser corrigido. Ponto, ponto 4. E mais, há uma lista de erros já identificados há já muito tempo. Daí a necessidade da revisão descomplexada da Constituição da República para maior justiça, segurança e oportunidade para todos os cabo-verdianos. Nu ka pode poi justisa ta kore tras di Francisco pa spera Francisco sai di país pa bu lebal tribunal. Kel-li é antikonstitusional. Ora ki bu ta faze un kumunikadu di ki un algen sa ta ba risponde, sai na jornal, na jornal. na jornal. Francisco la Portugal ka ten notifikason. I notifikason, ora ku ta faze un notifikason di un algen pa ba responde na tribunal, e ten ki ser kantu ora? 24 ora, 48 ora, 72 ora? E ten ki ten informason. Abo bu ka pode deta na bu kama pa algen txoma-u pa fla sin, Francisco dja ba Portugal, nu manda-l tribunal gosi li. É ka si ki ta funsiona un stadu di direitu. José Landim, o Procurador da República, poi en kauza tudu instituison judisial di Kabu Verdi. Kredibilidadi di, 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 di instituison judisial di Kabu Verdi dja entra en kolapsu. Na kel leitura ki kel jornalista lé, e dimostra ki guvernu di Ulisses Correia Silva dja dizinstitualiza tudu instituison di manera ki ta benefisia guvernu Ulisses Correia Silva. Na un stadu di direitu isu é irekonhesível. I u Presidenti da Repúblika, ki é un presidenti di banana, não diz nada. Nes momentu li, ami é mas Presidenti da Repúblika ku José Maria Neves. Gente, N ten razão ou N ka ten? Nes momentu li, Alex sta sima di Presidenti da Repúblika, porque kel trabadju li ki ami sa ta faze era trabadju di Presidenti da Repúblika. Pa txoma Ulisses pa xinta kel na mesa, pa fla, não, nhu ka pode faze kel-li, Ulisses. Konstituison ta fla kel-li, kel-li, kel-la, ta traze klarifikason di diféza da Konstituison. José Maria Neves ta fika quem cala consente. José Maria Neves ta apoia golpe di Stadu na Guiné-Bissau tanbê. Pamodi Ulisses Correia Silva tene es tudu rabu kasadu. Ora ki nu tene un governante ki e kasa tudu otu governante, pur isu ki Francisco é diferenti, pamodi e ka ten kaza di Francisco. Tudu kes algen ki sta djuntu ku Ulisses Correia Silva, tudu tene rabu kasadu. Abo Abraão tene rabu kasadu. Tudu militantis di mpd, Ulisses tene es tudu rabu kasadu. Orlando Dias, Ulisses tene rabu kasadu. E ka ta da ninhun pas. E ke? Moku pulítikus di mpd, Ulisses tene es tudu kasadu. Es ka ten kau di bai. Ti presidenti di repúblika. Nton, li sini, Alex, eu não acredito, o tribunal fez isso, seria um tiro no pé. Não, ele liga ao Pedro Henrique. Pedro Henrique, obi artigo ki Francisco skreve na linha 2. Na linha 2. É evidente que a lei não está bem quando um homem só decide escolher quem investigar, escrever pelo próprio punho, que é ele que escreve, o mandato de investigação. Ah? E ele mesmo, ele próprio, com o próprio pé, fazer a investigação, ele mesmo que vai fazer a investigação e dar ordem à polícia para o para acompanhá-lo. Procurador da República toma se disizon, e skodje ki kuze ke ta investiga, e skrebe si ku se propi mundu mandatu, el skrebe ku se mon mandatu di investigason, el mesmu ki bai ku se propi pe, e leba pa ba faze investigason el mesmu, i e da ordi pa polisia pa akonpanhal. Na stadu di direitu kel-la é ka pusível. Pamodi é ka rei nen é ka inperador ki ta disidi, el ki ta faze kuzê ki el krê. Na un stadu di direitu, puderis ten ki ser siparadu. Stadu di direitu dimokrátiku é ka pode kontise kel-la. Un país soberanu ka pode sa ta dexa kel-la ta kontise. Di stadu di direitu, nu ten un karta magna ki é nos livru magna ki é i Konstituison di Kabu Verdi. I dispôs, é evidenti ki existênsia deste tipu Quero, posso e mando é um erro legislação, legislação que deve ser corrigido. Quem deve corrigir? Procurador da República. Quem é que deve corrigir Procurador da República? Que é uma questão que ninguém sabe. É quem é que tá toma decisão para, para Procurador da República. Pamodi el é ka pode skrebe, el ka pode disidi, el ka pode ba invistiga, el ka pode leba mandatu, el ka pode ael leba pulísia pa el da órdi. El el ka pode faze kel-la, purki é un país, é un nason. El ta rabenta ku tudu instituison di Kabu Verdi. I Polísia Judisiária ka staba envolvidu. Es fla ki e bai ku Polísia Judisiária. Polísia Judisiária ben papia na komunikason ki e ka staba la. Tinha só jenti di polísia. Ker dizer, es sa ta poi instituison di polísia en kauza. Un Prokurador-Jeral di Repúblika ta poi Polísia Nasional en kauza. Fora di lei. Polísia é pa proteje lei. É pa proteje Stadu, instituison di Stadu. Polísia é pa difende instituison di Stadu. Polísia ka pa ba rebenta porta di instituison di Stadu. E inkrivel, mandatu é pa un banda, ma é pa kel otu. Agora, kuzê ki ta kontise? E, e Agostinho, ki é sekretáriu di MPD, skrebe, nhos obi, N sa ta ben lé di Agostinho. Nhos odja kel leitura ki kel jornalista faze, kel é un koiza ben klaru. Isto sta klaru. Agostinho fla sin, N ta poi pa nhos lé djuntu ku mi, asi nhos ta pode ntende. Djenti, vídiu é más pedagójiku gósi ki N ta faze ku más próva. O presidente da Câmara Municipal da Praia, Francisco Carvalho, devia ser ouvido hoje na Procuradoria-Geral da República, mas tal não foi possível por se encontrar ausente do país devido ao compromisso que já tinha assumido. Ok. N ta para li sin kanta li kel Agostinho. Si Francisco Carvalho dja tinha se compromisso, dja el viaja. Agora, Francisco, la Portugal ku ta manda-l mandato pa el responde di tribunal pa el ten, pa el recebe tribunal, pa el recebe mensagem kel hora pa la tribunal kel otu dia. Kel é primeiro. Agora nem lê kuzê ki Agostinho skrebe. Nem lê kuzê ki Agostinho papia. Entrevista. Nhos lê li. MPD, nhos lê. MPD pensa es ke Estado de Cabo Verde. MPD considera a atitude de Francisco Cabral como perigo para o Estado de Direito. Abo perigo pa Estado de Direito é Procurador da República ki faze tudo kuza ku se mon, ki toma decisão, ki leba Francisco pa tribunal pa ba responde perante um caso ki é txomadu, ki é um processo ki di noite pa dia. Abo ka pode faze kel-la. Abo ten ki da notifikason kantu óra ku antisidênsia i dispôs bo ten ki sabe. É Prokurador-Jeral da Repúblika ô Prokurador da Repúblika spera sô Francisco viaja e ba Bovistas faze-l omésma situason. Abo kel-li bu sa ta rabenta ku Stadu di Direitu. Abo vergónha é pa tudu juízis di Kabu Verdi, tudu tribunal. É ka di Alex, é ka di povu. Povu é leigu, povu ka ten konhisimentu. Povu, grasa nhos ki sta li na live, a nhos ki sta li na live, trabadju ki N sa ta faze pa nhos, nhos ka ten dinheru di paga-m, nhos tudu ki sta li. Purki ami N sa ta abri nhos kel ki nunka nhos, ami N sa ta nutri nhos konhisimentu. Ka ten un pulítiku, ningen na podcast ki ta nutri nhos. Nhos ripara, podcast di Force TV. Ó di kes otus algen. Ma N ta foka na Force TV. Ó ku bai, kuzê? É moda géra di, di kunbosa ku kunbosu. Ka sin? Kunbosa ku mudjer, ó kes kuza, kes kuza ki es ten, di leba ku traze. Pexera. Oh, Francisco é ladron. Oh, kili, kili, kila. Kual, traze prova. Kili, kili. É ka keli. Povu di Kabu Verdi meste konhisimentu. Jesus fla, pelu konhisimentu, mas o konhisimentu konhisireis a verdade. Ka bu ten konhisimentu di mentira. Porque si bu kultiva mentira, e ta da frutu. E ora ki mintira da frutu, e ta korompi-u. E ora ki e korompi-u, bu ta feta tudu ki sta volta di bo. Ka ten produson. É un dizastri. Nton, pelu konhisimentu, konhisireis a verdadi, e a verdadi vos libertará. Não é o konhisimentu ki libertará. É a verdade. Bu ta konxe verdade, verdade ta trabadja por si próprio, porque verdade é o princípio. Então, live que N sa ta faze pa nhos, gentis, ami a pa N kobraba kada un di nhos, N ka se kantu próprio. Anhos ka ten noson ke live li ki N sa ta faze li. Nunhun pulítiku, nunka na stória di Kabu Verdi, nun juiz nen advogadu, nunhun analista, nunhun ningen ka sta ben xinta ku nhos pa traze nhos kel nutrison li. Purki imajina, N ta papia-u na global, óra ki es ta ben papia, es ta ben papia-u dogmatikamenti, es ka ta fala-u. na língua di povu. Primeru di tudu es ta ben ku purtugês. Si es ta papia, es ta papia sô sobri un asuntu. Ami N ten ki papia pa, pa nu pode intende purki ten algen li ki pa prende é prisizu bu da-l volta pa bu splika-l ABC pa el bai ti pa el panha. Ten algen ki ta konprende na prinsípiu. Komu nha públiku é un públiku mistu, mistu ta signifika mistisajen, é djuntu, é konpleksu, é ka un públiku sinplis, é un públiku konpleksu. Ten algen li ki nen purtugês ka sabe pâpia, ta sisti nha live. Ten algen ki nen skrebe ka mutu bon na skrebe. Ten algen ki nen lé ka ta lé. Ten algen ki tene kabésa própi kansadu ku se trabadju. Ten algen ki tene más di 4, 5 fidju ku ses prubléma. Má óras ki el ta xinta na un live ki el ta resebe kes mensajen li, ki el ta resebe kes vídiu ki N sta ta faze li, ki é kel kazu di ki N sta ta ben lé nhos di MPD, nhos ta pode intende-l klaru. Nhu nu N lé go Agostinho. Nu N lé. Gentis, nu N lé di Agostinho. MPD considera atitude de Francisco como perigo para o Estado de Cabo Verde. Um presidente de Câmara é perigo para um Estado de Direito? Agostinho, abo é estúpido. Agostinho, abo é ka estúpido. Xa-m txoma, pa, gentes, N ta dixi na língua di povo, N ta txoma-l pamodi e, N ka sa aguenta, N ten ki papia na língua di povo. Nhos kre pa N papia na língua di povo? Si nhos kre pa N papia na língua di povo, nhos da dedu pa altura. N ta fla-l na língua di povu, N ta mete-l un, un, subst, un adjetivu inportanti pa Agostinho. N ta mete un adjetivu inportanti pa Agostinho, má tanbê N ta justifika kel adjetivason ki N faze-l. Agostinho, abo é ka buru, abo é besta. Buru ta munta besta. Kel-li é un metaforikamenti ki N sa splika-u. Abo é un besta. Un prizidenti di kanbra nunka ka ta mexe na lei. Ki ta mexe na lei é prokurador da repúblika, primeru-ministru, ki é na Kabu Verdi, juízis, es ki ta altera, ki ta faze, ki ta abuza na lei. Francisco ka pode abuza na lei. Francisco é administrativu di kapital. Agora, é un perigu pa Stadu di Kabu Verdi. Mo ki Francisco é un perigu pa Stadu di Kabu Verdi si Francisco ka ta lidera Stadu di Kabu Verdi? Si Francisco é ka parti di guvernu di Kabu Verdi? Responde li. Ten prublema di txon? Tudu kanbra ten. Ten prublema di dukumentu? Tudu kanbra ten. Ten prublema ki ten ki, ki, prublema di, di, di Stadu di Kabu Verdi perigu é Ulisses. Ki tene un prokurador jeral fora di prazu. Kel-li ki é prigu. Ki tene prokurador da Repúblika fora di prazu. Ki ta sta sima di lei. Ki ta sta sima di Asenbleia. Ki ta sta sima di Konstituison. Ki ta sta sima. Ulisses Correia Silva dja mixa na nos presidenti. É metaforicamente. Ulisses tene José Maria Neves, se baxu ta mixa riba di José Maria Neves. José Maria Neves ta fika la paradu ta resebe orina di Ulisses. Pamodi orina é ka saudável. Pamodi José Maria Neves, sa ta oja, gente, metaforicamente, nhos intende? É metaforicamente. É ka pamodi Ulisses sta la ku se kuza ta mixa, não. É metaforicamente. Porque sta un mal ta kontese riba di José Maria Neves, José Maria Neves ta fika kaladu. Ele ten puder la. Nu N lê agora. Nu N lê kuzê ki kuzê ki es fla. El fla assim, xa-m poi óculos. El fla assim, nas vésperas da selebrason di 30, 35 anus di liberdadi y dimokrasia no país, MPD considerou que a atitude do Presidente da Câmara, Francisco Carvalho, em relação ao mandato da Procuradoria-Geral, põe em perigo o Estado de Direito Democrático. Mais uma vez, Agostinho, abo é um besta. Abo é um besta. N ka ta fla-u égua, porque égua é, é difícil bu atxa-l. Abo é ka tanbe, abo tanbe ka un zebra, pamodi é difícil. Abo é un besta. Bu sta ntende? Kuzê ki ta kontise? E, e, e Francisco Carvalho, em relação ao mandato da Procuradoria-Geral. Abo si Francisco sta na Portugal. Prokuradoria Jeral faze dukumentu o i mo ki sta fla-l i faze anotason di ki pa Francisco ser informadu, pa Francisco ten konhisimentu, Francisco gosta na Portugal. Si e fazeba kila, Francisco el na praia na mon. Si Francisco resebeba notifikason na praia na mon antis di e baba pa Portugal, Kel-li éra un. Krimi. Mas komu Francisco sta la Portugal, abo bu ta manda-l un, mo ki, mo ki Francisco ta ben? Nhos responde-m, Portugal ten ponti pa Cabo Verde? Bu ta konduzi? Responde-m, Nen barku ta leba monti tenpu. Avion, di noti pa dia ka ten avion. Mo, abo ka ten avion 24 ora. Francisco ten se konpromisu. Abo, ora ku ta faze un notifikason, ku ta notifika un algen di un, di, di un prusesu, e ten ki ser 72 ora ou 42 ora ou mas, pa kel algen pripara dukumentu, pa kel algen pode pripara ku se advogadu, pa pode bai. Ou a non ser si se advogadu ta ba reprezental sen el esta la. Agora go Agostinho, Agostinho, shame of you. Mas gentis, o ki Agostinho sa ta faze, Agostinho é um homem reformado ki ta recebe monte di dinheiro, mas bo é um menino, you are a baby, you kid. Agostinho é um menino pô mandado. Ami ora ki N ta odja Agostinho, Josi Santos, tudu kes algen, algen grandi bira mininu. Ami N ka ta ntende kel-li. Djentis tudu karagadu di dinheru, mininu. Ulis Correia Silva ta pô-s tudu ta faze. Abraão Vicente podu da bara, da frikson, faze tudu leviandadi. Abraão, Abraão Vicente, Abraão Vicente é un leviana. Abraão, Abraão é kabesa, Abraão, Abraão, Abraão é un kabra. Abo é kabra propi, sósi. Você ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? Tudu es, es sa ta faze pirsigison a Francisco. Kel-li ki é fin di vídiu. Francisco a ser pirsigidu pa un instituison ki é Prokurador Jeral di Repúblika. Francisco sa ser pirsigidu pa guvernu di Kabu Verdi, pa diputadus di Asenbleia, pa instituison di Stadu. É un koiza, é un koiza inadmisível. Francisco é perseguidu pa kenha ki debe staba na lei. Abo ki ta perseguiu é trafikanti, kriminozu ki ta perseguiu, algen ki ta sta fora. Agora nhos imajina modi ki Prokurador-Jeral di Repúblika ta persigi Francisco. Francisco ba Boa Vista, espera Francisco toma avion, Francisco txiga Boa Vista, txiga Pouso, mo dja txiga Boa Vista, kel ora es ba rebenta porta. O kel é perseguição. E o que é incrível, governo da MPD ka sa percebe. Gente, Francisco ka pode suspendedu di ka concorre pa primeiro-ministro. Francisco ta apoia Ulisses pa concorre pa primeiro-ministro. Tudo nós nu kre pa Ulisses concorre ku Francisco Cabral. Qual é problema que MPD tem di corre ku Francisco? Pamodi ki es ka kre Francisco pa concorre? Não, não é boneco. Não, Alcindo Tavares, ele é cabra, ele é ka boneco. Abraão é ka boneco, Abraão é cabra. Abraão é cabra, é ka boneco. Abraão é cabra. Tudo alguém sabe como Abraão é cabra. Abraão é ka boneco. Nhos obi, kuzê ki ta kontise? Nton, Ulisses Correia Silva, kual é problema ku ten ku Francisco Carvalho? Pamodi ki Francisco ka pode konkore? É moda na PAICV. Pamodi ki Francisco ka podia konkorre pa presidenti di PAICV? Sim, N ta termi, N ta fla kel-li. Nhos odja, nu ten Praia Lix ki sta na Prokuradoria Jeral da Repúblika. Nu tene Merkadu di Koku na Prokuradoria Jeral da Repúblika. Nu tene Kabu Verdi Interilhas na Prokuradoria Jeral da Repúblika. Nu tene Paulo Rocha na Prokuradoria Jeral da Repúblika. Gente, nhos ba ta odja. Nhos sa ta odja. N ka meste bai más, ka sin? Nu tene TSV, ki foi un dizastri. TSV dja kaba. Ulisses kaba ku tudu kuza. Gosi, nu ka sabe kuzê ki sta pasa. Nhos odja. Nton, Francisco ka apresenta na tribunal porque Francisco sta na Portugal, es manda-l notifikason na Portugal. Agora, nhos odja, es manda Francisco notifikason via email na Portugal, ou na telefone. Ah, ok. Pa responde go na praia hoje. Ontem que eles mandaram. Quer dizer, MPD sa ta djobe, es sa ta kria cenário que é irreal, que é artificial, que é mentira. Agora nu odja mais um coisa pa nka ben fika riba di kela, ben odja. Nhos odja. Pasajeru, nhos obi li, pasajeru, os passageiros retidos no fogo, eh, passageiros retidos na fogo desde sábado podem, pedem esclarecimento da reposição do voo para a praia. Não tem nem passageiro na fogo. Trancado que tá de fogo. Gente, nu tene pasajeru na Fogo trankadu ka ta sai di Fogo. Nu tene pasajeru na São Vicente trankadu ka ta sai di São Vicente. Agora, ses problema é Francisco na Portugal. Kel é na ki mundu? Kel é na ki mundu ki sta? Nu tene transporte na Cabo Verde trankadu ka ta sai. Nu tene prubléma di Kinger ki suspendedu lisénsa pamodi e ka tive mekániku, ki é mekániku di Amérika, di kel fábrika pa mexeba na avion. Es poi un afrikanu ki fladu nen e ka mexe na avion, fladu é sô e odja. Quer dizer, governo di MPD dja ka atrapadja tudo coisa dentro di Cabo Verde. Agora ki bo ta conta mentira, bo ta conta outra, ta bai ti bo ta torna, bo ta torna num num problema ki ka ta consegui resolve. Governo di MPD dja kaba, bo brava, ok, chama na brava, ok, ntende brava di sini. Nonde kel di brava? N tene di brava li sin. Ah, N tene di brava li sin. Nhos obi. Pa nhos ka fla mi ki sa ta panha. Será ke pamodi sa ben lokalizadu kes 14 koitadu ma nu merese vive? Situason mo ki sta nes mumentu sta tristi pamodi kriola nen 15 pur sentu ka sta abastise. Mi N tene nha lugar li. 75 pur sentu vaziu. Kuzê ki nu pode faze nes plenu épuka? Faltanu 5 dia pa nu txiga fésta, nu ka ten mantega, nu ka ten ólhu, nu ka ten azeiti, nu ka ten sebola, nu ka ten batata, nu ka ten un goiabada, nu ka ten ovu pa un koitadu faze un bolu pa el da se fidju dia di fésta. E quando não se consegue ter acesso a determinados produtos de primeira necessidade porque o sistema de transporte não corresponde, a situação gera insatisfação. Gentis, dja nhos odja? Nhos kre ben fla-m go ki Ulisses Correia Silva sta dretu? Nhos sabe kantu sa un paleti di ovu na praia? 950 i tal, 900 i tal eskudu, kuazi 1000 eskudu, un paleti di ovu di 30 ovu. Ovu se 30 eskudu, 30 i tal eskudu. Nhos sa ta odja un situason, kel é na praia. Si ovu na praia sa 30 eskudu na Brava kantu ki sta? Na Mai kantu ki sta? Na São Nicolau kantu ki sta? Nhos responde-m. Si praia ta finansia. Nton nu tene problema kritikus. Kabu Verdi dja entra na un kolapsu. Partilera di loja vaziu. É ka só na Brava. Bu ta ba farmásia na Mai, bu ka ta atxa medikamentu. Ulisses Correia Silva é pa poi na kadia. É kela ke pa faze. Agora Ulisses Correia Silva kre elimina Francisco. Si Francisco foi pankadiadu ou matadu, é governo di MPD ki sta por ditras. Kel mi ki sta ta faze denúnsia. Faze es leba-m tribunal. Si, si aqui há uma condição. Se acontecer, se acontecer algum mal com Francisco Carvalho, porque, porque, porque o secretário-geral disse que alguém tem de travar Francisco Carvalho. Com vida ou com a morte. Francisco tem que ser travado. Como tinha dito o Naná, que alguém tem de parar o Ministério Público. E eu acho que foi suspendido. E Francisco acabou de suspender. Gente, se nós queremos hoje a guerra, pa ku ten na Cabo Verde é suspensão de Francisco pa eleição pa ka concorre pa primeiro-ministro. Nhos acredita que é um problema que Cabo Verde também tem, ele ta da problema. Ala alguém ta fla um ovo 50 escudo, um ovo 50 escudo. Nhos responde, um ovo 15 ovo 13,40. A mim também disse que não ta cumpra, não ta cumpra, não ta cumpra 20 ovo li ta sai em menos 20 ovo ta sai em pouco dinheiro. Bagatela. Então, só para nhos ter noção que. Nu ka pode dimiti Procurador Geral da República ta faze ta disfaze ta kaga na Constituição de Cabo Verde. Dja es panha Constituição de Cabo Verde dja es faze-l papel higiênico pa limpa ratxa uau porque nu ningen ka ta pronúnsia nem Presidente da República ka ta pronúnsia. É grave. Agora nu termina vídeo, nu ta termina ku nos música, nos hino. Gente, nu tene nos hino ki sa ta ben poi pa tudo algen dedo pa altura pa compartilha. Pa Es poi tribunal nha tras, es tenta toma-m Babilónia, es txoma dolegadu. Pa ben lê-m senténsa dja-s trapadja, alas dja-s barbárie. Oh no, oh no, this is the fresh one. Oh ia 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 ia, Catalenton. Ele tem que ler O delegado tem que ler Oh não, oh não Que ligou é fresco Gentis. Es poi tribunal nha tras, es tenta toma-m Babilónia, es txoma dolegadu pa ben lé-m senténsa. Dja-s trapadja, alas dja-s barbárie. Oh no, Oh no. this is the fresh one. Oh ia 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 ia, Catalenton. Fitxa live, dedu pa altura. Ele tem que ler O delegado tem que ler. Fitxa live ku dedu pa altura, gentis. Oh no, oh no, que ligou é fresco. Gentis, sima N sa fla nhos, Gentis, sima N sa ta fla nhos, nhos tudu pa nhos sta priparadu pamodi N tene más un nobidadi surpreza pa nhos gósi li. Txon, N tene li si li. Na undi ki N tene-l, N tene kel surpreza pa nhos. Xa-m djobe li kel surpreza. Ah, nhos obi más un. Povu ka pode viaja na hospital fila longa Medicamento ka ten Saúde ta frakeza Dor ka ta sen fin Assassino ta anda Justiça ka ta mexe Criança ta perde Confiança ta desaparece Sociedade civil ta odja perseguison Povo ta spera Líder ku vizão Mercado di coco Dinheiro ta some Interinas ta café Contrato ta rompe Procuradoria ka ta move un palha Povo ta odja Speransa ta falha Barku ta para Povo ka pode viaja. Djents, nhos obi kel letra li Nu fitxa live. N kre pa nhos obi kel letra li klaru. Un realidadi inkrivel. Nhos obi. Para. Barku ta para, povu ka pode viaja Na hospital fila longa, medikamentu ka ten Saúdi. Dedu pa altura, gentis. Gentis, nton, N ta torna pô-l más un bês, dedu pa altura ti fin, nu da-l ti fin, gentis. Tudu mundu, ti fin, nu fitxa live. Ti fin, ka nu para, ka nu para, ka nu para nau, gentis. Anda, justisa. Dedu ti fin, ti fin di kaba, gentis. Tudu mundu, tudu mundu. Pirsigison! Povu ta spera. Dedu pa altura. Merkadu di koku. Dinheru ta sumi. Interi. Oh, mãe. Gents, nton ok. Gents, N ta dizeja nhos tudu nhos prezensa, nhos konpartilha vídiu i purki nu ka pode dexa guvernu da ninhun pasu más. Guvernu ka pode da ninhun pasu más. Dja es ultrapasa limiti. Dja es bira justisa di Kabu Verdi, dja es bira tribunal. Guvernu é ka pa kela ki izisti. Guvernu dja bira konstituison. Guvernu dja bira tanben pulísia. Guvernu dja ten milísias dijitais, pulísias dijitais. Ministrus dja bira milísia dijitais, diputadu dja bira milísia dijitais. Ulisses gosi li dja sta Sissoco Ulissoco. Nton nu tene país na un dizastri rostu a golpi di stadu. Nu ka pode dexa. Nton txau txau txau. Deus ku nos gentis. Txau txau Deus ku nos. Ok? Txau.